Alhamdulillah, Pak. Agak mendingan. Syukur atuh. Udin jalan dulu ya, Nyak. Lu mau dibekelin apa kagak? Kagak usah, Nyak. Bagus dah. Lagian juga di dapur kagak ada apa-apa. Tis. Kata bapak saya, teman tinggal serumah nggak boleh berantem. Ah, gua kagak mau lagi tinggal sama dia. Eli, lu minum kopi siapa? Lah, nggak tahu, Ay. Pas dateng udah ada nih kopi. Enak aja lu, minta minum-minum aja. Itu kopi gua. Ya maaf, Be. Ay bikin lagi yang baru dah. Kagak usah. Gua kagak aus. Be. John, gua tinggal sama lu aja dah. Boleh. Tapi nanti kamu tidur di mana, cuy? Kontrakan aku kan sempit, kecil. Gua tinggal sama lu aja, Tis, ya. Jak, kalau kata saya mah, mendingan kamu baikan lagi sama si Pur. Tumben, kata lu bukan kata bapak lu. Kan saya belum cerita, Jak, sama bapak saya soal berantemnya kamu sama si Pur. Bukannya gua kagak demen sama si Ramli ada di mari. Tapi gua kagak demen, dia cuma ngendon doang di rumah gua. Sabar. Kalau gua kagak ingin sama si Uyuy, gua udah usir tuh si Ramli dari rumah. Sabar. Masa kopi gua diminum, Im? Sabar. Perasaan lu sabar-sabar mulu, Im. Kagak ada yang lain apa? Sabar, Rod. Gua ngopi dulu. Nah, coba dah. Lo ceritain apa cerita tadi? Hah, kagak ada siaran orang, Im. Assalamualaikum. Salam. Jak, tadi saya nganterin Pak Sopian ke rumahnya Pak RT. Pak Sopian di sini? Iya. Ngapain? Ke rumahnya Pak RT, Jak. Iya, gua tahu. Tadi kan lo udah cerita. Maksud gua ngapain di ke rumah Pak RT? Bukan itu yang mau saya ceritain. Ya terus apaan? Sabar dong, cuy. Iya, makanya dengerin dulu atuh. Iya, apaan? Gini, Jak. Kata Pak Sopian, saya harus ikutan amnesti pajak. Ngelaporin harta benda yang belum dibayar pajaknya. Soalnya kan selama ini saya belum pernah bayar pajak. Emang lo punya harta apaan, Tis? Mau kemana lo? Ulu Pak Haji, saya teh mau ke rumah Babe atuh. Jangan, gua mau ngomong sama lu. Iya. Bentar atuh, Ji, bentar atuh, Ji. Iya. Jangan di situ atuh. Mundur. Nih, tuh, gitu. Makan. Ntar lo berdua pada ke rumahnya Nya Sudin lagi kali? Mak nyuruh apa nanya? Nanya. Enggak, Mak. Lo, Yuy? Kagak juga, Mak. Emang kenapa, Mak? Mak khawatir. Kalau orang lagi sedih sama lagi sakit kayak begitu, ditinggal lama-lama sendirian, bisa makin sedih, makin sakit ntar. Oh, ya udah disuruh kesini aja, Mak. Ngobrol sama kita, betul? Kenapa nggak sekalian suruh bikin kue juga, Mak? Biar ada kesibukan. Jangan. Ntar bikin kuenya jadi lama. Gara-gara kita ngobrol mulu sama nyonya si Udin. Nyak udah bangun. Udah. Udin berangkat sekarang, Nyak. Nyak kok diam aja, kagak marahin Udin. Bukannya gua kagak demen sama si Ramli di mari, tapi gua kagak demen dia cuma ngenon doang di rumah gua. Sabar atuh, Ji. Kalau gua kagak ingin sama si Uye, gua udah usir tuh si Ramli. Sabar atuh, Ji. Lu kenapa kayak si Naim? Sabar-sabar mulu jawabannya. Ulu-ulu Pak Haji, kata almarhum abah saya dulu, sabar itu tidak ada batasnya. Mungkin saja Bang Ramli itu masih mau tinggal sementara di rumah Pak Haji. Lagian atuh Pak Haji, Bang Ramli teh baru sekarang datangnya ke sini. Bener kata abah lo. Yang barusannya Pak Haji bukan kata almarhum abah saya, kata saya. Iya. Kalau itu gue balik dulu dah. Gue mau ngobrol sama si Ramli. Ya, Ji. Ya. Salam. Oh. Ji, nggak jadi balik. Lu ngusir gua? Ulur-ulur cuma nanya doang atuh Pak Haji. Kagak jadi dah, nanti aja. Ya udah tuh. Ulu-ulu, kenapa kamu teh entis? Perut entis mules, Pak. Mungkin gara-gara tadi pagi makan pedas. Kena diare lo. Sebentar, Tis ya. Bapak mau ngambil obatnya dulu. Lah, Pak, agak mendingan. Syukur atuh. Udin jalan dulu ya, Nyak. Lu mau dibekalin apa kagak? Kagak usah, Nyak. Bagus dah. Lagian juga di dapur kagak ada apa-apa. Tis, Bapak punya ini nih. Tuh. Bujuk, kalah gede punya gua. Ini harganya mahal, Pak Haji. Wah, kira-kira harga satu ekor sapi, Tis. Masya Allah. Bapak kenapa tuh nggak pernah bilang punya harta kayak begini? Habis kamu bilang katanya kalau kita punya harta harus bayar pajak, Tis. Tangan gua aja gak kuat makanya, Di. Baratna. Baru jalan, Bang Udin? Iya. Nya apa kabar? Udah sehat? Udah. Belum. Udah. Udah apa belum? Udah. Lama. Pulang dari rumah sakit, tapi Nyak masih begitu. Ya udah, kalau gitu nanti saya mau nengokin Nyak ya ke rumah. Sekarang? Nanti, sekarang saya mau masak dulu. Oh. Mas, saya temenin, Mak. Gak usah lah, lu di sini aja nungguin kue sampai matang, ya. Saya ngapain, Mak? Nemenin saya. Nemenin ngapain? Nemenin nungguin kue mateng, tuh. Betul.